الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай дӀадаханчу дарсехь дийцира бӀаьрг хиларх лаьцна, иза нахана юккъехь даьржина хилар а, ткъа бӀаьрг хилар адаманна а хуьлу иза, и бӀаьрг хилар хьайбанна а хила йиш ю иза, хьагӀ бӀаьрг адаманна хуьлу, тӀаккха хьайбанна хуьлу, вуьшта муьлхха а чохь са доцучу хӀуманна а хуьлу иза, машен хуьлийла иза, цӀенов хуьлийла иза, даьхни хуьлийла иза, царна а хила йиш йолуш бу и хьагӀ бӀаьрг. Ткъа цхьаболчу наха иштта муха хуьлий, хӀара муха хуьлий бохуша хеттарш ду. Вай бусулба нах ду вай. «فإن العين حق», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала бӀаьрг хилар иза бакъ ду аьлла. Ткъа бусулба стага АллахӀ Дала я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума аьллачул тӀаьхьа, цунна ма дац муьтӀахь хили, хаза а хезна муьтӀахь хилар бай. И алар бай, кхин хӀума дац цунна. ТӀаккха и бӀаьрг хилар, и цунна воздействие муха хуьлу и бӀаьрг хилар, и именно и бӀаьрг хилар бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду, цунна таъсир, цунна воздействие муха хуьлу нахана тӀе аьлчи, вай дӀадаханчу дарсехь хьахийра цхьаболу Ӏеламнаха дӀовш ду иза аьлла, цу стага арадолуш, цунна бӀаьргара, масалан, арадолуш, цхьаболчара цунна дегӀан сина боьхалла ю иза цунна кхочуш ерг аьлла. Тайп-тайпана дийцина. Вай ма-аллара, иза цхьа хьадис долуш иштта хуьлу аьлла, и цунна воздействие именно, цунна и бӀаьрг тӀекхетар, цунна и шадерг муха хуьлу дийцина дац вайга хьадисехь. Вайга хьадисехь хьахийнарг хӀун ду? «إن العين حق», аьлла, бӀаьрг хуьлуш хилар. Иштта хьадисашкахь вай далийта, тахана а далор ду вай иза, сахьабичо дӀахьаьжча тамаш ма-биннехь, Сахьл бин Хьаниф вахьа вуьйжира. БӀаьрг хилла. ТӀаккха аяташехь Ӏеламнаха даьхкина тафсираш хьахийра вай. ТӀаккха и къамел динарг а Ӏеламнах бу уьш. Сан бакъо яц сайгара хӀума дийца, цхьанний бакъо яц шегара хӀума дийца. Вай бусулба нах ду, бусулба стаг хилчи, АллахӀ Ӏазза ва Жалла бохучух теша веза иза, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучух теша веза иза. Тахана цхьаболу нах муха бу, АллахӀ бохучух, элчано бохучух а цхьа иштта долчу хӀуманах ца тешаш хуьлу уьш, хӀан, и муха хир ду. Цхьа хӀун ю а ца хууш, цхьа кафир ву, цхьа статья язйичи, научно, цо хӀинца научно доказать деш ду иза бохуш, цунах тешаш хуьлу иза. Тахана, масалан, иштта болчу нахе вай къамел дан а дац. АллахӀ, цуьнан элчано аьллачух ца тешаш болчу нахе хӀара хьехамаш я царна деш дац. ХӀара бусулба нахана, ийман диллина болчу нахана и шайна кхетта долу лазар, и дӀадаккха, тӀаккха и цунна дӀадаккха хӀун бахьана леладан деза, царна дуьйцуш ду вай хӀара. Иштта болчу нахе, тӀаккха цхьа ца тешаш болу нахе, я цхьа сомненешкахь болчу нахе, керстанаха аьллачух тешаш хьийзаш болу нахе, керстанаха аьлчий бай, тӀаккхий бай цу хьадисашца ца тешаш болу нахе, цара дуьххьара хаза бусулба дине баьхкина, я шайн хаза ийман чӀагӀдина хӀума дан деза цара. Вуьшта царна лаахь статьяш, я кхин инзаре дукха ю-кх уьш, оьрсийн маттахь хуьлийла иза, я кхечу меттанашкахь хуьлийла иза, именно бӀаьрг хиларх лаьцна, тӀаккха и воздействие муха хуьлу, и хӀун ду шадерг цара шайна хетарехь, шайна екъа царна, цара туьдуш а, толлуш а, тӀаккха церан а шайн цхьацца статьяш. Ну, делахь вайна статьяш оьшуш яц, вайна хӀума оьшуш яц, вайна коьртаниг хӀун ду хаа дезаш дерг, и бӀаьрг хуьлуш хилар. И муха хуьлий, и хӀунда хуьлий, хӀунда хуьлу-м хаьа вайна, и муха хуьлий, я цунна и воздействие именно муьлхачу некъаца хуьлий, и дац вайна коьртаниг. Коьртаниг вайна и бӀаьрг хуьлуш хилар, и бӀаьрг хиллачул тӀаьхьа стаг цхьацца дона Ӏаламаташ цунна тӀехь гучувуьйлуш хилар, тӀаккха наггахь вен а воьду иза, вай дӀадаханчу дарсехь шадерг дийцира кхин цу хьокъехь, стаг вере а йиш ю, элчано хьадисехь хьаха ма дара иза, и бӀаьрг хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха адам де йиш ю цу бӀаьрг хиларо, хьайба е йиш ю цу бӀаьрг хиларо. И чӀогӀа сиха хуьлуш бу, и шадерг дийцира вай. ТӀаккха иштта вежарша хотту, тӀаккха и адаманна хуьлий ма хаьа вайна бӀаьрг. ТӀаккха хьадисашкахь а кхийтира вай цунах. ТӀаккха Ӏелимнехан тафсирашка ладоьгӀча а кхийтира вай цунах. ТӀаккха адаманна хуьлий хууш ду вайна иза, тӀаккха цхьа кхечу предметана хуьлий, я даьхнина хуьлий аьлла, цунна далил ду аьлча, цунна а далил ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀабаранис, Хьакимс хьаделла ду хӀара хьадис: «إذا رأى أحدكم من نفسه أو ماله أو من أخيه ما يعجبه فليدع له بالبركة، فإن العين حق». Нагахь санна шух цхьанна шен дегӀехь я шен даьхнехь, ва даьхнехь хин, في ماله, шен даьхнех, أو من أخيه, я шен вешехь, бусул дин ваша хуьлийла иза, вуьш чуьра ваша хуьлийла иза, ша верг эцу юкъе вогӀуш ву. ТӀаккха йиша эцу юкъе йогӀуш ю, ша, общем. Шена эцу хӀуманашкахь, шен дегӀехь, я шен даьхнехь, я шен бусул вашехь, ما يعجبه, цхьа тамаш беш, хӀокху цецвоккхуш хӀума цунна гичи, فليدع له بالبركة. Цунна беркат йохуш доӀа дойла. Тас: «اللهم بارك فيه، بارك الله فيه». ТӀаккха иштта доӀа, или «بارك الله عليه», иштта доӀа дойла цо. «فإن العين حق». Баккъала бӀаьрг хилар иза бакъ ду шуна, боху элчано, صلى الله عليه وسلم. Цунах билхий вайна бӀаьрга даьхнина а хуьлуш хилар. Даьхни ахча хуьлийла иза, кхин хьайба хуьлийла иза, я деши хуьлийла, и дети хуьлийла иза, бӀаьрг хуьлуш бу цунна. Иштта муьлххачу предметана хуьлуш а бу бӀаьрг. Тайиб, и дӀадели. ХӀинца Ӏелам наха хӀокху тӀехь масийтта шарахь долу нахана леченеш еш, тӀаккха Къуръан доьшуш, рукъят йоьшуш, тӀаккха къахьоьгуш болчу наха, цара Ӏаламаташ билгалйо. БӀаьрг хир волчу стеганна цунна хӀун Ӏаламаташ ю те аьлла. ТӀаккха хийла, масалан, Къуръан доьшучу хенахь, тӀаккха иштта бӀаьрг хир вара тӀевалийна, тӀевалийча, суна тӀевалийна хуьлийла иза. ТӀаккха я со воцуш цхьа кхечунна царна уллехь хуьлийла со. ТӀаккха дуккха а вайн машна тӀеӀиттина хӀуманаш долуш. Воккханиг, жиманиг, церан хӀара Ӏаламаташ хуьлуш хилар, хӀара признакаш хилчи, дукха хьолехь тӀенисвеш ду, иза цу стагаца бӀаьрг я хьагӀ ю аьлла. И хӀун признакаш ю? И хӀун Ӏаламаташ ю? Дуьххьарниг дуккха а бат гӀеттар, التثاؤب المتتابع بدون نعاس. Дуккха а стага бага гӀеттар ду, зевать дар. Наб йогӀуш воцуш. То есть наб йогӀучу хенахь кхеташ ду стага, бага а гӀоттайо, кӀадвер волуш бага а гӀоттайо. Амма юх-юх, юх-юх, юх-юх бага гӀиттош. Къаьсттина Къуръан доьшучу хенахь. Иштта отрыжкаш яр. Къуръан доьшучу хенахь дукха отрыжкаш яр. Иштта дегӀехь хьадона кӀамдар хилар. Къаьсттина и Къуръан доьшучу хенахь гучу а долий цхьаболчарна. Къуръан деша волавалар царна мехе Ӏуьттуш санна кӀамдар хуьлу цунна. Букъ тӀехь хуьлуш, кога тӀехь хуьлуш, иштта дона дӀаводу иза, ламазехь хуьлу иза цхьаволчунна. Иштта дегӀа тӀехь синякаш гучуйилар. Тоьхна хӀума а дац, я цхьаммо буй тоьхна а бац, йиттина а яц, вахкхетта я дагадогӀуш хӀума а дац, синякаш гучуйилар. Иштта, тӀаккха бӀаьрг тайпа, бӀаьргах тера а йолуша, цхьацца следаш дегӀа тӀехь гучуйилар. ХӀара хӀуманаш вайн дукха тӀеӀиттина хӀуманаш ду хӀорш. Масалан, даьтта хьакха стаг волавелчи, Къуръан тӀе Къуръан деш долу даьтта хьакха волавелча, я хи мела волавелча, я хи царна лийча волавелча, я рукъете ладогӀа волавелча, дукха хьолехь хуьлуш хӀума ду иза, дегӀа тӀехь бӀаьрг санна хӀуманаш хьан гучуйуьйлуш. Иштта признакаш ду, дукха йовхо, даим стаг вовха латтар. ХӀули, арахь шийла ю, хӀара вовха ву. Дагар дац, температура яц. Я шийла ву даима, арахь йовха хилчи шийла лаьтташ. بدون سبب, цхьа а бахьана доцуш. Бахьана хилчи-м кхетта, тӀаккха бӀаьрг хиларан признак яц иза. Масала, арахь шийла хилча шелло, йовха хилча вохло, и дац вай дуьйцуш дерг. Масала, арахь шийла ю, хьо шелвала везаш волчохь вовха лаьтташ даима. ضيق الصدر. ХӀара дукха хьолехь массарна хуьлуш хӀума ду хӀара. Сихьр хилчи хуьлу хӀара, вуьшта бӀаьрг хилчи хуьлу иза. Гатто, накха болчохь гатто иштта схьадона, гатто йолуш санна хаадалар. Иштта признакашха бӀаьрг хиларна бессонница, наб ца кхетар буьйсанна. Дийнан делкъахь дона вижина Ӏиллина хьалагӀеттинарг вац вай вуьйцуш верг. Ахь дийнахь даже дӀа ца вуьйш Ӏийчи, дийнахь болх бина кӀадвелча вуьйчи, буьйсанна наб ца кхеташ, масала, иштта хуьлу иза. ТӀаккха мало яр хӀуманна, даим мало, цхьанна хӀуманна тӀехь ка ца долуш, цхьанна хӀуманна тӀехь дог ца долуш. Иштта кӀезиг хӀума юушехь стаг варстар. КӀезиг юуш хӀума йолушехь варстар. То есть варстош йолу хӀуманаш яц, цо обычно юуш мерза хӀуманаш, кхин хӀуманаш йолуш. КӀезиг бен ца юушехь дукха варстар. Иза Ӏелим наха признакаш ю боху, бӀаьрг хиларан. Иштта рак, цхьайолу рак, иза а эца бӀаьрг хиларан признакашах признак ю. Иштта стаг, масалан, кхоьруш хилар даим. Иза а цу признакашах ю. Кхоьруш хилар, тӀаккха хьервалар, цӀехь хьашт, масалан. Вицвалар, даим вицлуш хилар. ТӀаккха иза бӀаьрг хиларан признакашах ду. Иштта меш вахьаэгар, цхьа а дон медицинский, цхьа хӀара ду аьлла причина а йоцуша, меш вахьаэгар, бӀаьргаш кӀелвахьа Ӏаьржа латтар. Буй биттича санна дона, синякаш йолчу санна Ӏаьржа дона, даим цхьа Ӏаьржа. Иштта дона, даима юьхь хийцаелла, бледный эр ду-кх вай. Иштта можа боспина мажвалла дона. Иза эцна признакаша, бӀаьрг хиларан признакаша признак ю. Даим корта лазар. Корта лазар сихьранца доьзна а хуьлу, бӀаьргаца доьзна а хуьлу. ТӀаккха бӀаьргаца долу корта лазар дукха хьолехьа, боллу корта ца хуьлу лош берг, эца кортан цхьацца дакъош хуьлу. То есть аьтту агӀор я аьрру агӀор иштта дукха хьолехь. Иштта сийна бос болуш синякаш санна дона, под кожей эр ду-кх вай. Под кожей иштта хьан гучуйийрар, синякаш санна, шишкаш санна хӀуманаш гучуйийрар. Къаьстина, хӀара вай бёдраш эр ду-кх вай. ГӀогӀаш тӀехь а, тӀаккха пхьарсаш тӀехь а. Иштта дона даим желудокца проблемаш хилар, цхьа а медицинский бахьана доцуш. ХӀусам чуьра аравала лууш, даима чохь саца ца лууш. Эца хӀусам ца езаш, я цу чу ван а ца лууш, цу чуьра аравала лууш. Иза наггахь сихьр дина, сихьр дичи а хуьлу, тӀаккха иштта бӀаьрг хир хилча а хуьлу. Иштта валар, валар даима валар ша хӀинца лийр ву аьлла хеташ, даима и хӀума дагатиссар. Цхьа Делах кхоьруш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, валар дукха хьехаде, тӀаккха дуьне дохош долу хӀума дукха хьехаде аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», аьлла. Дукха хьехаде. Ну, кхузахь хьехадар, и дагадар, и бахьана да, и дац кхузахь дуьйцуш дерг. Аш-шуӀур, то есть чувствовать дар, хӀинца леш ву-кх со бохуш дуй. Иштта и хӀуманаш чувствовать дар, иза бӀаьрг хиларна признакашах признак ю. Вал-яъс, иштта дог диллар. Цхьа хӀуманах даим дог дуьллуш, цхьа хӀума дӀагӀур дац шен бохуш. الإصابة بأمراض مختلفة متنقلة شديدة لا يشخصها الطب. Иштта стеган цамгарш. Цамгар дегӀа тӀехьа, и цамгар дехьа-сехьа юьйруш, дехьа-сехьа юьйруш, чӀогӀа дукха сихонца йолуш. Лоьраша бахьана билгал ца далало цаьрга. То есть, дукха хьолехь лазар, хьан цхьа лазар кхетча, лоьрашна билгал дора, хӀара бахьана долуш хьо шелвелла, я хьо, ахь хӀара йиъна, кхин диъна, отравление ю. Ну, иштта лазар хилчи, билгал даьлчи, тӀаккха хаьа вайна, иза цхьа бӀаьрг бац, иза шен цхьа бахьана долуш кхетта лазар ду иза. Ну, хӀара лазар лорана тӀевахча, шен специалист волуш, цхьа диплом эцна вац, вай вуьйцуш, шен болх бовза а бевзаш волчу стагана тӀевахча, бахьана карза ца до царна. ХӀара ду-кх хьуна хилла бахьана аьлла хьадийца хӀума а дац, даима а корта лош, ког лош, букъ лош, гай лош, иштта дона и лазарш дехьа-сехьа дуьйруш. Иштта дона вижина волуш гӀенаха, то же самое, гӀенаха цхьацца Ӏаламаташ ю, признакаш ю и бӀаьрг хилла хилар. ТӀаккха иза аль-къитат, гӀенах цицкаш гар. ГӀенах цицкаш гар. Иштта гӀенах чохь са долу хӀуманаш гар, насекомаш гар. ТӀаккха гӀенах стулоца кӀезиг гар, скорпион, жӀаьлеш гар. Иштта, масала, хьайга цхьа бӀаьргаш къарза а дина санна, цхьа адам хьоьжуш дуй, цхьа инзаре хьайна тӀехьоьжуш санна хьуна хетар. Иза бӀаьрг хилча хуьлуш долчу хӀуманах ду. Ӏаламаташах ю. Я, масала, хьуна гӀенах хазар, цунна бӀаьрг хилла цунна, хӀара хьагӀ ю цунна, бӀаьрг хилла цунна бохуш, иштта цхьа хӀуманаш дешнаш хьуна хазар. Иза бӀаьрг хиларан Ӏаламаташах Ӏаламат ю иза, признакашах признак ю иза. Я жин хьуна гар, хьайна тӀехьоьжуш долуш санна. Иштта хьуна яшарчу гӀенах гар, зиндакийн гӀенах гар, я дуьхьал хьайна тӀехьоьжуш бӀаьрг болуш санна. Цхьаболчу нахана гӀенах бӀаьргаш го. Шена тӀехьоьжуш цхьа бӀаьрг болуш санна. Иштта хьуна цхьаммо даима а цхьана стага шена етташ го-кх цунна. Цо етташ, цо хьийзош санна. Иза Ӏелам наха Ӏаламаташ лоруш ду, бӀаьрг хилар Ӏаламаташ лоруш ду. Кешнаш гар, даим кешнаш гуш хилар. Иза Ӏаламаташ ду, бӀаьрг хилар. Иштта хӀара ша шек волуш волу стаг, эцу хьенех динчо хьахийна-кх шена аьлла, хӀара шек волуш волу стагера иза дукха гӀенах гар. Я гӀенах Ӏайн, то есть бӀаьргах лаьцна, я хьагӀах лаьцна долу аяташ доьшуш хазар. Так, хӀара признакаш Ӏелам наха шайн дина иджтихӀад ду иза. То есть цара шаьш къахьегна тӀекхиъна. Масалан, масал далийча вай. Лоьраш, цара хьуна дег, масалан, цхьа лазар ду олучу хенахь. Цара и лазар хилар хьалха цхьа признакаш царна ма хьовсий уьш. Хьан лазар хилар бахьана хӀун ду? ХӀара, хӀара, хӀара ду олий, шайн дегге Ӏама а дай, шайн масийтта шарахь Ӏама а дай, цул тӀаьхьа на практике иза, шаьш Ӏамийнарг на практике, цул тӀаьхьа дона практиковать дай. Иштта девзаш ду-кх царна хьан лазар. Хьо тӀе ма виънехь, хьуна тӀе ма хьаьжжахь, хьуна хӀара лазар ду ма ца олий цара. ХӀун йиъна ахь? ХӀун кхаьллина ахь? ТӀаккха мичахь лозу хьан? АгӀор дан виш, масалан, правый агӀор виш лозу хьан, я левый агӀор виш лозу хьан? То есть ахь дуьйцуш йолу, масалан, правый агӀор виш ца лозу сан, левый агӀор виш, масалан, дог лозу сан, букъ лозу сан, кхин лозу сан. Йо, хьан дийцинчунна тӀе а тевжий, юха, масалан, шайн болх бай, тӀаккха хьахадо-кх цара хьуна хӀара-хӀара лазар кхетта аьлла. Иштта Къуръанца, тӀаккха рукъяца лечение еш болчу наха. Цара хьоьга хотту, масалан, гӀенах хӀун го хьуна, хӀара го, кхин го, тӀаккха хӀара бӀаьрг хиларан Ӏаламаташ ду. Цхьана стага царна хиъна дац царна иза. Хьо цхьаъ хьа а веана, я шина стагаца а хиъна дац, я 10 стагаца а хиъна дац, я 100 стагаца а хиъна дац. 10 шарахь болх беш, 15 шарахь болх беш, нахана тӀехь рукъят йоьшуш болу нахана, эцу рукъят царна цхьа жимма а дона бала болуш, тӀаккха эцу рукъят нахана йоьшуш волчу стагана цара цхьаммо инкарло йийр яцара. Дукха хьолахь цхьа ца беш, ши цхьа къамелаш деш берш мила хуьлу, шен жизнехь цкъа а дона рукъят йоьшуш цхьанна уллехь хир воцуш волу стаг хуьлу иза. Цундела 10 шарахь, 20 шарахь болх бечу нахана эзарнаш, эзарнаш, эзарнаш нах чекх ма бевлий цара, Къуръан доьшуш, рукъят йоьшуш. ХӀорамма а, масалан, хӀара го шена гӀенах, хӀара го шена гӀенах, хӀара хуьлу шена. Хьан мел вохучо иштта олу дукхах болчара и дуьйцуш хилчи, тӀаккха Ӏелам наха иджтихӀад до, хӀан, хӀара гӀенах гар, хӀара хьал хилар, иза тӀаккха бӀаьрг хиларна признакашах признак ю иза олий. Цул тӀаьхьа цо хьуна уггар доккха цо хьуна деш дерг хӀун ду, хьуна Къуръан доьшу-кх цо. Цкъа цо хадийна долу иза, и лазар, масалан, хьуна хилларг бӀаьрг бу я хьагӀ ю аьлла, цо дикка ойла а еш, шен болх бовза а бевзаш цо и хьаьжчи, аяташ ма дешшахь хьан гуча долу-кх иза, цо ма-аллара. БӀаьрг хила балахь, бӀаьрг хуьлу иза. ТӀаккха бӀаьрг царна чу даьлла жин далахь, жин хьан гуча долу иза. ТӀаккха жин доцуш ша хилларг бӀаьрг балахь, и стагана и бӀаьрг дӀаболий, метта вогӀу иза. Иштта хьуна девзаш ду и хӀуманаш. Иза хӀинца вай хьахийнарг бӀаьрг хиларан признакашах признак яра. ТӀаккха иштта хьахоза диснарг, масалан, память. ЧӀогӀа сиха хийцаялар стеган, масалан. Дика память ю, ша дерг ду, хьан вогӀуш ву, Ӏама а деш, цӀеххьана дона память дӀайолу-кх. Иза дукха хьолехь доьшуш болчара, шайн цхьаьний доьшуш болчара, вовшах хӀара шел дика доьшуш ву аьлла ца даладелла, масалан, хьагӀ хуьлий, бӀаьрг хуьлий, иштта дона цунна память галйолу. Цо цундела шен рукъят йоьшуш я йоьшуш йитча, сиха лечение ян еза. Я, масалан, дешар дикка дона дешарехь дӀавоьдуш вара иза, хуьлийла иза Ӏилм, шариӀат Ӏилм, я хуьлийла иза кхидолу Ӏилм, дуьненан Ӏилм. ЦӀеххьана дона Ӏамош дерг дӀа а тосий, цхьа йолчу хӀуманах дог долий. Я, масалан, балхахь шен хьанал балха царна дика тӀедогӀуш сом ду, кхин а ду, кхин а ду. Болх беш ву иза, цӀеххьана йолчу хӀуманах дог йолий, тӀаккха я балха а ца валуш, я цхьа велла стаг санна хьийзаш. Дукха хьолехь бӀаьрг хиларна бахьанах бахьана хуьлу иза. Цундела стага жимма къахьега деза шена рукъят еш, ша йоьшийра иза, я шена йоьшийтира иза, тӀаккха хӀума дан деза цо. Ткъа цунах лечение муха ян еза, хӀинца бӀаьрг хиларан признакаш евзина вайна. Ткъа лечение муха ян еза? Лечение муха ян еза, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب.